El bruxismo es rechinar los dientes o hacer fuerza con la mandíbula de manera inconsciente. El índice de personas que sufren de bruxismo está subiendo exponencialmente en el mundo y no así está subiendo exponencialmente las opciones de tratamiento y la educación a ustedes en qué hacer en caso de que detecten que están sufriendo de bruxismo. ¿Cuál es el problema del bruxismo? Que no viene solo. Ojalá uno pudiera decir que una persona que sufre de bruxismo tiene aumento de tensión en los músculos masticatorios y ya. Eso no es así, porque una persona que bruxa, que hace fuerza con su mandíbula, seguramente tiene otros temas asociados, como dolor en el cuello, como migrañas y jaquecas frecuentes, dolor en los hombros, dolor en la espalda alta, alteraciones de postura, estrés, ansiedad, depresión. El bruxismo es como la punta del iceberg, que es lo que termina notándose y lo que termina en tratamiento.